I am a medical doctor, emergency and trauma doctor. But beginning in 1992 and 93, I began briefing very senior U.S. government officials, including the director of the CIA for Bill Clinton, R. James Woolsey. 私はですね、実際ER の医者をやっておりまして、92年、93年頃にですね、アメリカの政府の高官に対してブリーフィング、UFO に関するブリーフィングを始めました。その中には、CIA の長官であったウールジーさん、そして、クリントン等ですね、彼らでも話をするということになりました。I'm actually here in Washington right now. It's July 5th here, so we just had our July 4th Independence Day celebration. And what I have found over working on this project for about 30 years is that most of the people that you would think who should know about these projects, including the Japanese Prime Minister, the US President, are often not told the truth. And so we have set up, an alternative way for these leaders to get information through the briefings we do. で、現在ですね、私、ちょうど7月4日の独立記念日をお祝いしてワシントンにいるんですけれども、我々が取り組んでいる、この30年間も取り組んでいるものですね。で、情報なんですけれど、本来皆さんがですね、こういった情報は知っていると思っているような人、アメリカの大統領であるとか、日本の首相であるとかという人たちにはですね、全く知られていないということで、我々の方でそういった情報からにもですね、ブリーフィングをしている。先週ちょうど G20 が大阪で行いまして、トランプなどね、安倍首相など、皆さん、世界中のリーダーたちが集まったんですけども、で、最近アメリカのメディアでトランプ大統領も UFO 問題に関して、いろいろ聞かれてますけども、例の元 CIA 長官、ジェームズ・ウォルズィの、まだ、この隠蔽工作に関する関係性について聞きました。So I have put a briefing together for every U.S. president since Bill Clinton. ビル・クリントン以来、歴代の大統領に対してですね、ブリーフィングというのを私はしてきました。I have no official capacity. I'm doing this as a service, as a civilian. で、こちらではですね、公式な役割ということではなくて、やはり民間人として本当に奉仕の形でやってきました。So when Donald Trump was nominated by the Republicans in 2016, one of his delegates to the Republican National Convention asked me to put a briefing together for candidate Trump in August of 2016, and it was given to him in September of 2016. そして、現在の大統領、トランプ氏ですね。彼が2016年共和党で大統領候補の指名を受けたとき、共和党の全国大会のですね、その代表団の人たちがトランプ当初候補者に対して2016年の8月9月ですね、頃にですね、ブリーフィングをしてくださいとお願いされて実際に私は行いました。However, within about 12 hours of this briefing being provided to candidate Trump, the CIA director that I had briefed for Clinton, Woolsey, who had turned and betrayed what we were doing for disclosure, became the national security advisor to then candidate Donald Trump to ensure that he would not do the right thing on this issue. で、それからですね、離開された12時間後に CIA の、我々の方でブリーフィングをしたウールジー当時の長官ですね、彼の方が、裏切ってですね、ナショナルセキュリティの部署に対してそれをきちんとやらないようにというふうに言ったということです。Yeah, so the way this system works, it's very corrupt, and this is why disclosure on this subject is unlikely to come from the governments. It's like it has to come from the people, we the people. で、システム自体、この体制がですね、非常に腐敗をしているため、このディスクロージャー情報開示プロジェクトなんですけれども、こちらはやはり政府からというよりは、我々人民からですね、起こさなくてはいけないものというふうに考えます。For example, recently, President Trump has called for the creation of a space force. で、最近ですね、この宇宙軍を作ろうという話も一応出てきております。So he has been manipulated into trying to militarize the relationship between humans and extraterrestrial intelligence. で、それに基づいてですね、宇宙の存在と我々人類ですね、をう
うまくいかないようにですね、軍事化をしていこうということで彼らは操られているわけです。And of course, this is a very big mistake and very dangerous, but this is what you expect from people who are benefiting from war and from very large military expenditures. そして、こういった動きはですね、非常に大きな私はミスだと思っていて、危険だというふうに考えております。ですから、結局、こういったことを期待するのはですね、軍事産業、あるいは戦争から利益を得ている人たちなんですね。I don't know in Japan, but in America in the last year and a half, there have been many reports in the media, the New York Times, Washington Post, CNN, about military encounters with UFOs. で、日本ではちょっとわからないですけれども、ここ1年半の間で、主要なメディア、ニューヨークタイムズ、ワシントンポスト、CNN 等でですね、UFO との、遭遇についてのレポートが出てきております。However, the big problem is that they are spinning it. They're trying to make it seem like they are a threat, that the UFOs are a threat, and we know they are not. And this is part of the counterintelligence narrative to manufacture a threat from space when there is none. ここで、しかしながらですね、ここで大きな問題というのは、この UFO の情報をですね、これを曲解をしてですね、脅威だというふうに人類に伝えていると。本来なら、そうではないのにもかかわらず、情報をですね、ねじ曲げて、そういうふうな伝え方をしているということなんです。Most people would ask, why would they do this? And the answer is obvious. It's to maintain control over the populace and to continue to expand the military-industrial complex through weaponizing space. なぜこういうふうなことをするのかというのは、理由はですね、皆さん尋ねると思うんですけれども、それは非常に明らかで、地球に対するコントロールを維持してですね、複合軍事産業を拡大していくということ、そしてやはりこういった動きをですね、軍事化していこうということなんですね。武器化していこうという動きなんです。Most of the world has called for banning weapons in space, including China and Russia. I am not sure of the policy of Japan. However, the United States has not agreed to this because covertly we know that they have already put satellites in space that have very powerful classified weapon systems on them. で、世界中でですね、これは日本の状況はわからないですけれども、ロシア、中国を含め、宇宙での武器の使用というのをですね、禁止をしようとしています。しかしながらアメリカはですね、こちらに反対をしていて、もう秘密裏に、サテライト、衛星ですね、そういった武器に関するものを常にもう宇宙に出しているという状況です。Which is why it's so important to do close encounters of the fifth kind, which is civilians like you and me making direct contact with these ET civilizations. ですからそういった状況なので、C コンタクト、大種5種接近遭遇というのをですね、市民の、我々から直接コンタクトをするということが大事なんですね。私と皆さんということです。It is too important a matter to leave into the hands of corrupt governments or people who have other agendas besides peace. ですから、平和以外の目的をして、目的を持っているもの、そして腐敗した政府にですね、手にこれを委ねるというのは非常に危険なんですね。